Qhov no mas kuv yuav tham li no rau peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws txhua leej txhua tus na yom. Tau muaj ob hnub los no, ib ob hnub no cas zoo li lawv muab qhov khi no coj los tso ua ntu zus, poj niam tsis nkag siab peb cov txiv tsev na yom. Thiab mas xav qhia li no rau peb cov niam tsev los yog peb cov poj niam txhua tus na yom, nyob thoob qab ntuj, thov kom nej ho nkag siab peb cov txiv tsev thiab. Peb mus koom kwv tij neej tsa los yog koom uas txheeb ze noj muaj haus los yog muaj soob muaj ko los yog muaj plig, muaj noj ngas haus li no es peb mus ua kev lom zem los yog mus tsim kev lom zem, es ho tau mus nrog tej hluas nkauj los yog tej uas me nyuam ntxhais los ho tau ua los voos ua ke, cas los voos, ua los voos ua ke los yog hu nkauj ua ke li no xwb, nej cov poj niam ho ua li no los mas nws tsis zoo nkauj li na yom. Ces thov tham rau peb cov poj niam kom peb cov poj niam ho nkag siab peb cov txiv tsev thiab. Ua neeg nyob yus mus koom kwv koom tij koom noj koom haus neeg coob li coob nchuav ntws, yus ua li no ces rhuav yus tus txiv lub ntsej muag thiab rhuav yus lub ntsej muag xwb na yom. Ua no ces ua rau poob ntsej muag, ces kwv tij neej tsa luag saib tsis taus yus tus txiv, ces saib tsis taus yus tus txiv ces luag saib tsis taus yus lawm thiab os. Ces xav tham rau nej cov poj niam hais tias txawm zoo thiab phem los twb yog lub taub hau txiv thiab es thov nej cov ua li no rau peb cov txiv neej, ua li no ces ua rau kwv tij neej tsa los saib tsis taus peb. Thov peb cov poj niam peb cov txiv tsev yuav tsum sib nkag siab hais txog kev mus koom kwv koom tij, koom neej koom tsav los ib yam nkaus na yom. Peb yeej xav tau lub ntsej muag zoo zoo, xav kom tau txoj kev luag qhuas yus qhov zoo xwb. Hais nej ua li no ces ua luag tej teb chaws los yog hais tias ua cas ob niam txiv no tuaj muaj noj muaj haus tuaj li no xwb, ua li no no ces poob ntsej muag ces luag kwv tij neej tsa los yog cov txheeb cov ze luag yuav tsis xav hlub yus lawm na yom, los muaj noj muaj haus los yeej tsis xav hu yus lawm thiab. Yog coj li no na, ces kuj xav tham li no rau peb cov niam tsev txiv tsev txhua txhua tus na yom. Nyob thoob qab ntuj es thov nej cov niam cov txiv ho ua lub siab nuj ntev los mloog kuv tham ob peb los txij tom ntej no ntxiv. Qhov no ces kuv Tub Xeem Vaj na yom, kuv nyob rau Vaj Vias, kuv tham li no rau peb cov niam cov txiv, hais rau nej sawv daws paub hais tias peb los ua niam txiv ib zaug nyob rau lub ntiaj teb no, lub lub rau peb sawv daws xwb na yom. Es nej cov poj niam nej ho ua lub siab ntev, hlub peb cov txiv tsev thiab es txhob muab peb thiab koj tus txiv lub ntsej muag dhuav li no ua rau teb chaws luag saib tsis taus peb na yom. Ces thaum luag saib tsis taus peb lawm ces luag saib tsis taus nej ib yam nkaus thiab. Es nej cov poj niam nej yuav tau ua siab loj, txawm tias peb ho tau mus nrog hluas nkauj ua los voos los yog ho tau mus nrog hluas nkauj haus khob puas npias xwb los nej cov poj niam tau ua siab loj thiab. Ho yog mus hu nkauj ua ke li no los nej cov poj niam yuav tsum tau ua siab loj thiab vim rau qhov no peb yog tsim kev lom zem thiab ua kev lom zem rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws kom sawv daws ho txhob maj maj mus tsev thiab na yom. Yog tsis muaj tej kev lom zem tsis muaj kev txhawb nqa rau peb tej niam tej txiv ces peb yuav tsis muaj kev lom zem ces peb kuj yuav laj laj nyob thiab. Es muaj noj muaj haus lawm ces sawv daws yuav tau sib koom yuav tau sib ntsog kom tsim nyog. Yog nej ua li no no ces peb cov txiv neej luag tias peb lub ntsej muag txiv neej nws txaj muag rau teb rau chaw na yom, nws ua rau kwv tij neej tsa luag yuav saib tsis taus peb, yuav saib tsis taus koj tus txiv ces luag saib tsis taus koj lawm thiab os. Ces qhov no ces tham rau koj los yog tham rau nej cov poj niam sawv daws txhua tus kom nej nkag siab tias muaj noj muaj haus no peb cov txiv neej txawm hais tias ho tau mus tsoo npias khob puas nrog hluas nkauj los yog nrog tej poj niam lawm los nej ua siab ntev rau nej tus txiv thiab es dhau qhov no lawm nej mam li hais dab tsi los mus txog tom vaj tom tsev, hais li cas los mam hais thiab. Thaum nyob tom uas qhua los nyob tom uas rooj noj rooj haus nej ua li no mas luag tej sawv pliaj liab vog ntsia peb coob liaj coob li. Ua li no ces peb txiv neej ntsej muag tsis kawg, tsis pom qab mus ntsia qhov twg li na. Ua no ces peb tsis ntsej muag ntso ob ceg li lawm hais xwb las. Nej cov poj niam, nej cov poj niam nej saib tsis tshua taus peb cov txiv neej na, yog nej ua li no mas zoo li nej rhuav peb cov txiv neej lub ntsej muag. Muab hais los ces ua no ces peb cov txiv neej tua txhua tus yeej tsis nyiam no mas. Yog nej cov poj niam yuav tau hloov qhov no, es txhua txhua leej txhua tus los yeej ua li hais mus koom hluas koom haum ces yeej muaj qee zaus yeej tau tsoo khob puas npias nrog hluas nkauj los yog tsoo khob puas npias nrog tej yam li los haib kiaj rau tej me nyuam ntxhais no yom, los yog tej me nyuam ntxhais los haib kiaj rau peb es los hu nkauj ua ke xwb. Es nej cov poj niam nej ua siab npe ho los muab tej hwj npias los yog tej rooj tog no tsoo peb cov txiv tsev tej taub hau tej ua no mas ua tau txaj muag dhau na, ua no ua tau peb cov txiv neej tsis muaj ntsej muag li na, nej ua li no na. Ho dhau qhov no lawm los nej kuj tseem muab tej zaub tej mov coj los pov rau peb cov txiv tsev tej ntsej muag thiab. Es tham rau nej sawv daws kom nej sawv daws ho ceev faj tsis txhob ua li no na. Ua li no ces ua rau peb ntsej muag poob xwb na. Tham li no me los rau nej cov poj niam xwb os.